Sawa, yifuza uduki? Nayo ngomba tunini. Zana kwanza kariya. Aka? Eh, zana. Tujya umenza tumeze nka vera ukuntu, mugabo si vera. Twitwa gute? Nta zina ryatwo? Niba twitwa gute? Nutu. Oya, ibi ni binini binini. Ibi ni binini. Nutu. Womenga nitwo. Nawe ni nta kwizizika tuvuriye. Urumva ni ubushuhe ukuntu nyene, urumva umubiri ukaguma ushuha, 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 ukaja kuri BPM. Utworeka turavura ubushuhe. Oya, mugabo shyira ngaho, zana kariya nako ndaba. Aka kari mu karato ya feri. Kazane, kazane. Nabo rero ni Muga ibi ntibivura ubushuhe, biravura grippe gusa, mugabo n'ubushuhe burimo. None urafise ibicurane? Eh, ibicurane kumenga hajya kubikora. Aka ni vere nako nyene, kandi nako nyene karavura intuze, ibicurane. Mbega bakita gutya? Maxicap, ntuzi gusoma? Eh, Maxicap, mbona byanditse ngaho basi. None we kuva wankoreshereje basi urwaye iki? Menye basi imiti ndaguha, kuko ndabona imiti bagutumye ntayizi. Ivyo ngwaye ni byinshi kweli, gusa iyi miti yose mbona yo wava ikora kweli. Iyi yose erega iyi yose ivura grippe, uyu unuyu unuyu ivura byose ibicurane. Hamwe n'ubu. Eh, uyu wavuye muri aka. Eh, wavuye muri aka. Eh. Asha, ibintu by'abazungu basi biguma bigorana. None wowe kuva wankoreshereje nguma ngenda kuzana imiti, maraza uyu, maraza uyu, ufise ibibazo byiki? Mbwira rega, nguma ngenda ngaruka sinamenye ivyo urwaye. Jewe mu bisanzwe mugabo ameneka umutwe, ndashuha kandi n'akayabagu mfise. None kubera iki wacu usaba ngo ibinini vya feri? Wabikuye he? Jewe bambwiye ngo ibinini vya vere ngo ndabinyweye direct canke iki. Ze muramenya ukungene mwivuza. Dufate nk'akaroro, nk'ubu yo naca ndaguha uyu muti ukawutwara utambagije ati: "None uyu muti ukora iki?" Ko wari uwuntumye ati: "Nzanira urya muti wa vere", uyu muti ntiwari guhurirana n'ivyo bintu ufise. Ni ukuvuga iki rero? Iyo umuntu agwaye akagira ibimenyetso, burya twe nubwo dukora mu mafarumasi ntibisigura ko twize gukora mu mafarumasi. Twize mu bice byose. Ndi ngaha kubera ntari kuba ndi ngaha, ndashobora no kuja gukora kwa muganga nkabyaza, ubuzi bwose bwo kwa muganga ndabushobora. Ni ukuvuga iki rero? We iyo urwaye uca uza kuyagira muganga ingwara ufise, ari impanuro zisaba ibipimo nkakurungika kwa muganga. None nk'ubu aho uba nta vuriro riri hafi? Oya muganga, urazi kwabaye kutamenya. Jewe mu bisanzwe narizi umuti wose ni umuti, bambara urya n'umuti ari binini, urumva umuntu apfa kumiragura gusa akama. Oya, si ibyo. Hari imitunwa, hari imitunwa utazi icyo ukora, kubera ko mu kibano wumvise ngo binini by'umutwe ngo ni bya vere. Ndakubwire, nk'uyu muti uyu urahindagurika amakureri. Uyu barashobora kuwuguha barashobora kuwuzana uri muri aka kantu gasa na vere, canke bakawuzana hinge ndakwereka uwundi bisa, canke bakawuzana usuku. Uyu rero kubera usa n'iyi paracetamol, benshi iyo ndabahaye mwene uyu muti, nibyo uravura ubushuhe kandi uravura no kumeneka umutwe. Mugabo iyo ndabahaye ubu, kenshi baca bibaza ngo ni paracetamol ndabahaye. Mugabo nk'umuntu noha uyu muti, ubundi nkamuha uyu, ni imiti imwe gusa baba bahinduye iyambaraje. Cyo gituma bakubwiye aka kantu ka vere, mugabo aho ukuye kinini indani kirera. Rero ni byiza ko muza muri muramenya ukungene mwivuza. Nk'ubu ikintu noguhanura, jya kwa muganga bagufatira amaraso, babarabe ko ata malariya arimo, kubera ko turi mu bihugu bibangamirwa cyane na malariya, na cyane cyane n'ibi bihe imvura iri mu kugwa, ashobora kuba ari malariya tutabizi. Ibitera ubushuhe, kumeneka umutwe ni byinshi, ariko ikintu cya mbere twihutira ku muntu ashuha ni malariya. Nizere ko bitahuye n'abandi uza urabigisha mu kibano. Ndabitahuye kweli, bwa bundi imiti iratandukanye. Imiti iratandukanye n'amakurere kandi arahindagurika. Arahindagurika. Nk'iyi miti ni imwe irasa. Okay. Aho ndabitahuye, urumva. Wowe Uwo munsi genda- nta kamaro ufitiye mpaka ngende ngo Uyu nta kamaro gufitiye n'imiburiburi kuri ubwo bushuhe. Iyi biri wowe urayikoresha kugira ngo ubwo bushuhe buhere. Reka kwanza nshike kwa muganga. Wegenda kwa muganga. Nshike Ntiwaronka kwa muganga kwanza, ngende banyandike, bampime, bace banyandikisha n'imiti. Ucunzanira rero urupapuro bakwandikiye kw'imiti. Sawa. Sawa, merci. Kandi urakoze ko nawe usabye. Yego, yego. Cyane.